Mərhəbə əvəlnu, əz Mirzə. Əz Məryəm. Əm iru duxazın fərhəngə kəbüçük, yəkə abı kürdü kürdü çəbikin, kam dəs bəbikin. Hənək yariyə, qırıq qəvriyə, xızayni fəqiriyə. Dövü kətəri, səlpəriyə gülpəri, avzankiyə soberi. Diyar xuyayə, cihan dünyayə, bəhr dəryayə. Dəyə mək, pacı eşibak, təhlükəyə xətərnak. Ulu vərəyə, peşi bərəyə, bəli ərəyə. Zınarə lat, varə vələt, diyariyə xalat. Bəs həvə, vır dərəvə, ərrik təvtəvə. Heyvə məh, çəkəs ilə, cəhnəmə dojə. Bi əvr sayiyə, bi əvr əvrayiyə, əcəkməyi matmayiyə. Sırrə rast, qaşə həvrast, xızdirə bərast. Ləb dəstə, şüb həlbəstə, armanş məbəstə. Tınıştə kelek, kutə kulek, mangi çelek. Xalq gələ, jür məzələ, vijik əmələ. Kürtə kın, pirekə jın, disayə cərdın. Jın, pirekə, dərəçin, vırrakə, tırsonək nəvirəkə. Əriyvanlı, peyvinmə anhalı vür hələs bun, həttən videokidən əmanəti xoda bən.